Su le mani, su le mani! Via, Filippo, via! Due, uno. Via, via, Matteo, via, via, via! Guarda che cosa ha preso, Dio buono! Davide!